Suasana di markas Arwit ya, jobnya, job perdana dari pasukan terbarunya Arwit Mania, katanya sini ya. Ada Mas Denny Inong, ada Mas Opi, ada campur-campuran nih dari RM Studio juga ada ini. Ada Mas Sardi, Bos Mutiara Sintung juga telah hadir ini. Dari Bos Adelia Musik. Ini owner-ownernya ini, dan di belakangnya ada anu, Mas, anu ini ada, oh, enggak mau disebut katanya ini, ini privat. Jadi ini kesibukannya ya. Mantap, mantap, mantap. Kita mau OTW dulu ya. Ini ada Mas siapa namanya ini? Ada Mas Syaful Fahmi. Ada Mas Budi. Ini alhamdulillah sudah sehat ya, kemarin ini sakit katanya. Ini ada Mas Yani, ada mas-mas yang lainnya juga, nggak tahu namanya ini. Njuk motor, njuk motor. Ndeq lampaq Sabtu Minggu. Ndeq lampaq Sabtu Minggu. Ah, jari wah. Kita vlog dancernya ya. Ini kayaknya saya kenal ini. Kemarin Azia sudah main di Pondok Gedang, terus dia ngiring, dia joget. Lagu terakhirnya itu lagu Lu Gue En, terus dia joget di depan, saya ngeliat. Kirain ndak jadi ginian. Ketun kan? Nah, nggih masih video empiran leq aku no, leq. Ndeq kembe wah upload wah. Ndeq mekpar aja ndeq girang ari soal yo penter. Main leq Nazia. Kan diketaoq bae entam girang ya. Aneh. Tatapan matanya. Mekparanya ndeq girang, kadi jak terak ambil laeq. Ndeq lasingan, kamu ngiring-ngiring laeq, iya bagus penggoyang kanak ni, mbelen, tahu-tahu, iya mantap, mantap. Ya, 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 Pondok Gedang inget main Azia terakhir lah main itu. Ada Mbak Kar, Mbak Karmila. Halo. Sehat? Alhamdulillah. Katanya ada rumor-rumor beredar ini sudah berisi. Iya dong. Iya, makanya makan melulu ini. Alhamdulillah, semoga lancar selalu. Semoga ya. Laki-laki. Iya. Saya melihat lalu laki-laki. Amin. Tak, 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 tak. Mas Denny Inong ini baru hadir ini, baru ngase dia ini. Hah? Baraq aku ah. Apa sambil baraq, aku baraq aku ah. Mbe taon tegoloq semeneq ni araq taon. Araq taoq ni kaye. Hah? Eh, kelalahan. Dia atas dia. Kalau wate pria kan kaye. Mas Denny Inong kayaknya lain lah. Mbe bungkus lasingan ote ketunah rue ndeq bungkus original. Original review, review mantap. Mantap. Wajah-wajah baru doang ruen nih. Keskat lampaq bos neni. Hei, jangan ngevlog aku. Mbe kancem sekeq? Oh. Hah? Amel, dia main oleh Alisa, Amel. Teman lagi. Mau terus? Mau saya kancem? Sendiri. Iya, Wan. Beli honor men mesaq. Tetep beli honor nih. Boleh honor lah, pemirsa. Ah, tetep sih, ya. Ayo, kah lah ngelela lah, kah. Paham doang. Wah, oh, jari. Halo, guys. Halo, guys. Halo, guys. Perjalanan ke mana ini, guys? Ini kita main di Semboyan. Ya. Dan hari ini kita harus gila-gilaan, ya. Ya. Nanti DJ, nanti dihantam-hantam DJ nanti. Biar ndak ngandut-ngandut nanti. Jangan lupa oleng, guys. Lembang, ini baru pengasih. Ah. Lah, angkaq maraq mince entam side. Semangat, semangat, semangat. Maraq Putra Harapan entan, wik, anu lah, mantep variasi. Ngeri, ngeri. Ngeri Putra. Semangat luar biasa. Tergantung lagu pasti kan. Men lagu saq jeneng-jeneng, nah, iya, wah. Nah, ini gubroh, nah, ini. Ya kontek truk ini deh. Pas-pasan lagu nih. Amaq demi lama, Pi. Demi lama. Ini sepertinya gabungan-gabungan ini, gabungan dari tiga bermain doang. Hah? Gabung-gabungan doang. Anak syuting maneh kepeng doang jari ini, samot beli kelambi lah, Maq.